Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Ilanngutassiami tusarparput aksiaateqarluni piginneqatigiiffinni annerni siulersuisuni ilaasortaasartut amerlanerit nunatsinneersuunissaat piffissanngortoq. Ilumut piffissanngunngilaq tamanna? Massakkut ingerlateqatigiiffinnut tunngatillugu suliassat assigiinngitsut ingerlapput, aamma massakkut kisitsisit kingulliit aamma takutippaat 60 procentiisa sinnerlugit tassani ingerlatseqatigiiffinni siulersuisuni issiasut nunaqavissuusut. Tassa Siumut alloriarneruvoq taanna ukiut siuliini kingumut qiviartassagutta aamma tassunga ingerlajartorpugut, aamma Naalakkersuisut akissutaanik ersarissumik aamma allannikuuvoq siunnerfik taanna amerlanerulernissaa taanna anguniarneqassasoq. Sooruna siunnersuut ilalinngikkissi? Tassa maani allannikuugami nunaqavissutut angerlarsimaffilerlugit maani nunatsinni. Imaappoq Qallunaat Nunaanni kalaallit allallu taamaalilluni pakkersimaarneqassapput. Kisianni ataatsimiititaliami oqaluuserilerpassuk tassani uagut Naalakkersuisuni soorunami aamma aggersarneqaratta peqataasussaassuugut. Sukap ilaatigut eqqaavaa nunatsinni najugaqavissut ilinniagaqarsimasut qaffasissumik amerliartortut taakku piffissanngunnginnami atulernissaannut. Massakkut taakkua ilinniagaqassutsimut tunngatillugu qaffasussaat eqqarsaatersuutigissagatsigu ukiut kingulliit qulit ingerlaneranni marloriaatinngorput. Taamaammat aamma inissanik assigiinngitsunik tunngatillugu issiatitsisarnissaq taanna aqqutissaavoq. Taamaattorli aamma ilisimasat piginnaasallu sumut attuumassuteqarnersoq selskabiminngaanniit selskabimut allaasartut ilaatigut. Tassa imaappoq maannakkut siulersuisuni issiasuusut piginnaasaat naammagivisigit? Massakkut selskabinut tunngatillugu issiasut siulersuisuni ingitsittakkagut tassa piginnaasaat taakkua atorlugit selskabit inerisarneqartarput. Siunnerfik taanna isumaqarpugut aqqutissaasoq, taamaattorli aamma kalaallit piginnaasaat qaffassarneqarujoortarput, avataaninngaanneersut ilisimasaat aamma nunatsinninngaanneersut ilisimasaat ataatsimoortinneqaraangamik. Taamaalilluni selskabit taanna siulersuisuni issiavinniittut selskabit torersumik ingerlassappata taava ataatsimoortinneqartariaqarput, aamma kissaatigissooq oqaatsikka naalaaqqaarlugit taava tassani paasinarnerussaaq imaluunniit illit kissaatigik nassuiaassasut tassa nassuiaassuutit. Kim Kielsen, siulersuisunimi kalaallit qaqugu amerliartulissappat? Massakkut siulersuisunut tunngatillugu issiasut amerliartaruarput, aamma taanna aqqutissaavoq, aamma Naalakkersuisut akissutaanniit taanna siunnerfigineqarpoq, taamaattorli siunnersuutip quleqitaa Naalakkersuisut isumaqatiginngilaat, kisianni ataatsimiititaliami ingerlatinneqarpoq, taavalu massakkut ataatsimiititaliami Naalakkersuisut soorunami naatsorsuutigaat aamma aggersarneqarumaartut, taava periarfissaritit aamma inerisarneqassaaq. Pulaarsinnaagavit. Illit.